Selamat datang di channel kita. Hari ini kita akan bermain tebak-tebakan nama hewan yang lucu dan menggemaskan. Siap-siap ya. Tebak-tebakan. 1. Hewan apa yang memiliki cangkang keras dan bergerak lambat? Apakah itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawabannya adalah kuda. Kuda. Hewan apa yang memiliki telinga panjang dan suka melompat? Apakah itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawabannya adalah kelinci. Tebak-tebakan. 3. Hewan apa yang hidup di air dan memiliki sirip besar? Apakah itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawabannya adalah hiu. Tebak-tebakan. 4. Hewan apa yang memiliki bulu lembut dan suka bermain? Apakah itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawabannya adalah anjing. Tebak-tebakan. 5. Hewan apa yang memiliki paruh besar dan suka berenang? Apakah itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawabannya adalah lumba-lumba. Tebakan. 6. Hewan apa hidungnya panjang, telinganya besar? Hewan apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawaban gajah. Tebakan. 7. Hewan ini punya leher panjang, suka makan daun. Hewan apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawaban jerapah. Tebakan. 8. Hewan ini bergaris-garis, suka berlari. Hewan apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawaban harimau. Tebakan. 9. Hewan ini panjang dan melata, tidak punya kaki. Hewan apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawaban ular. Tebakan. 10. Hewan ini suka berlari kencang, sering dikendarai manusia. Hewan apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana? Sudah tahu jawabannya? Jawaban kuda. Gimana teman-teman? Seru kan bermain tebak-tebakan? Jangan lupa subscribe channel kita dan tekan tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru. Sampai jumpa di video berikutnya.